Agyaman tayo kabsat, nadanong tayo manen dito nga oras ken kundaway nga agkakadwa tayo. Ket nagsaya at kinagimbag ni Apo Diyos agsipod ta kadaytoy nga lawas. Kadagiti naglabsan tayo kakabsat nga kapkapadasan. Pinaneknekan ni Apo Diyos nga daytoy adalin tayo iti libro iti Deuteronomio. Ket pudno uray pay nga agpaay kada tayo tatakapsat. Nang runa dayjay talged ken panagbalegi nga inkarina nga agpaay kada tayo. Ket isu iti inaramid na kada tayo kada ito nga lawas. Isu nga adda tayo kakabsat nga agkakadwa tapno repasuen tayo, buklen tayo, iti leksyon nga inadal tayo kada ito nga lawas. Ket dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Managayat ken man nakabalin amin nga Diyos. Dawaten mi nga ited mo kada kami iti nasantuan nga Espiritu. Tapno dayta sirib nga isu iti isagot mi nga gapu ita turunong Ama. Ket maawatan mi daytoy leksyon nga ingkam adalin itata. Adu digiti naimbag nga ipadamag mo kada kani Ama. Isu nga umay kami, lukatan mi ti puspuso mi ken digiti isip mi. Tapno iturong na kami iti Santo nga Espiritu kada ito nga panagadal mi. Ket makita mi daytang ayat mo kada kami. Ket isublimi met daytang ayat, iti maysang ayat nga awatem mo Diyos. Pagyaman kami iti panangsungsumbat mo kadagiti karkararag. Kadagiti bendisyon nga itited mo kada kami kada ito'y nga lawas. So nga daytoy nga oras o Diyos, napnuan kami iti talged, nga sika iti makiadda kada kami. Pagyaman kami launay, da dinawat binigito iti kay karyan kinaganap mo na Jesus. Amen. Agyaman tayo kakabsat agsipod ta, iti panagtultuloy nga panagadal tayo, iti panagkakadwa tayo. Adda kada kayo, digitiyay iti aramiden nyo kakabsat ket apaman nga agrugin daytoy nga programa tayo ket i-share yung meten kadagiti gagayem nyo. Dayta lang kakabsat iti mabalin tayo nga aramiden tapno daytoy leksyon nga isu iti adalin tayo iti tunggal Sabbath. Ket agbalin met a bendisyon kadagiti gagayem tayo, akas met iti pannakabendisyon tayo kakabsat. Adda tayon iti lesson number 4. Iti lesson number 4 kakabsat, iti paulo na tapno ayatem ni JEHOVA a DIOSMO. Naadal tayo iti kinapateg. Iti panagadal tayo kabsat iti libro iti Deuteronomio. Apay, kadagiti naglabas kabsat nga panagkakadwa tayo nga nagadal, adda iti duwa. There are two reasons no apay nga masapol nga adalin tayo iti libro iti Deuteronomio kabsat. Umuna, dayjay inkarini Apo Diyos ken ni Josue, ijay Josue 1 versikulo 8, nga intunno ipapuso, basaen, ken adalin kakabsat. Daytoy a libro nga isu iti inted ni Apo Diyos baiten ken ni Moses. Addanto kakabsat iti narang-ay a panagbiag. There will be success and there will be prosperity. Ni Apo Diyos kayat nakabsat nga narang-ay iti panagbiag tayo. Ket iti may kadua, iti na spirituan mo aside, iti panagbiag tayo kakabsat. Akas na dyan aramid ken ni Ari Hosea, iti may kaduang Ari, Kapitulo 22. Dahito itinaadal tayo.
nga idin kakabsat nga nabasa ni Ari Hosea iti libro iti Deuteronomio. Iti sibubukala nasyon iti Israel na adda-anda kakabsat iti revival and reformation. Kasdyamet iti tarigagay ni Apo Diyos kada tayo nga na espirituan nga Israel nga agsagsagana nga sumrek iti nailangitan a Kanaan. Taday iti libro kakabsat iti Deuteronomio, isu iti inted ni Moses, idi nga addadan ijay asideg iti Kanaan. They were already at the boundary. Iti adalin tayo itatakabsat, ket addang nga naipungan iti kapitulo 6 iti Deuteronomio. Iti paset a mayulo ket masarakan iti versikulo 5 iti kapitulo 6 iti Deuteronomio. Deuteronomy 6 verse 5. Iti kunana ni Moses kakabsat, ayaten yu ti Apo a Diyos yu iti amin a pusoyo, iti amin a kararwayo, ket iti amin a pigsayon. Adday ti rukod kakabsat nga kayat ni Moses nga ited tayo kini Apo Diyos. All or nothing. Amin. Adday ti maysa nga nabasa kakabsat, iti kunana daytoy nga Christian writer. 99.9% for Christ is a lost soul. Iti kayat ni Apo Diyos kakabsat, nga intun no ayaten tayo isuna. Ayaten tayo iti amin a puso tayo, iti amin a kararwa tayo, iti amin a pigsa tayo. Ket makita tayo kakabsat, nga daytoy nga balakad ni Moses in sa rununa iti kapitulo 5, idi nga nangaramid ni Apo Diyos iti maysa atulag, dahi agnanayon atulag, the everlasting covenant, nga inted ni Apo Diyos kakabsat, iti ili na iti Israel. Iti sumbat iti tao, kadayjay a panakitulag ni Apo Diyos, isu dayjay ayat. Basain tayo kakabsat iti versikulo 1 inggan iti 4 iti Deuteronomio 6. Dagitoy dagiti bilbilin ken linteg nga intuyang kada kayo ti Apo a Diyos yo. Masapul a sursuruen ken tungpalin nyo dagitoy iti daga adanunen yo. Serken ken tagikuan. Bayat iti panagbiagyo, masapul nga agbutan kayo iti Apo a Diyos yo. Ket tungpalin nyo amin alinteg na. Nga ited ko kada kayo tapno na paot iti panagbiagyo sadyay. Nagpintas kabsat di balakad. Denggen tayo. Kunana, bayat iti panagbiagyo, tiga katungtong ni Moses, iti literal nga Israel. The present truth, denggen tayo kakabsat, daytoy nga sao ni Moses, iti literal nga Israel. Tapay, masapul nga agbuteng kayo iti Apo a Diyos yo, ket tungpal nyo, amin. Alinteg na. Apay nga, daytoy kakabsat iti ibaga, iti Biblia. Adda gamin iti duwan a grupo nga sumina kadayjay sursuro ni Moses ditoy Deuteronomio 6 versikulo 2. Dayjay agbuteng kayo iti Apo Diyos yo ket tungpalin nyo amin. Dayjay umuna nga grupo kabsat, dayjay awanen dan iti amin
a bilin. Awan ti bilin, awan ti lintagan. Dayjay mi kadua a grupo, ibagada wen adda dayjay bilin ngem. Iti awanen dayjay may kapat a bilin. Tapay, ti ibagada ket nasiyat dayta bilin. Dayjay saan kang agtakaw, dayawon ti naganak mo, di ka makiabig, nasiyat dayta. Kunada. Ngem iti saan dalaeng kakabsat nga awaten dayjay may kapat a bilin. Ngem iti ibagana ni Moses kadayjay nga gundaway kakabsat kadagiti anak ni Apo Dios. Ibagbagana met kadatayo the present truth. Nga iti panagbuteng tayo iti Diyos tayo. Kadwaen na dayjay nga panagtungpal tayo iti amin abilin na. Ituloy tayo nga basahin kapsat. Iti verse 3, dumngeg kayo da kayo nga Israelita, ket ikagumaan nyo atong palen dagitoy tapno nasaya at tu iti kasasaad yo. Agbalin kayo anabilag a nasyon, ken agnaed kayto iti nadameg ken nabaknang adaga. Kas in kariti Diyos yo kadagiti kapuunan nyo. Adagayam kakabsat dayjay kunata yung nga resulta na. Dayjay panagtungpal kadagajay nga bilin ni Apo Diyos. Anya dayjay? Kunana ket agbalin kayo anabilag a nasyon. Uray itatta kakabsat. Dagitoy akarkari ni Apo Dios, pet-pet-petan asititibker iti nasyon iti Israel. Basit a nasyon iti Israel. Ket na lawlaw kadagiti adu akabusor. Ngem kakabsat na kaskasdaaw. Tapay, gapu iti panagtungpal da kadagiti bilbilin. Dayjay karin ni Apo Dios nga agbalin kayto anabileg a nasyon. Saan da mabalin aparmeken iti Israel. Tuloy tayo iti verse 4 kakabsat. Tattao nga Israel, laglagi penyo daytoy. Di Apo a Dios tayo, ket isu laeng iti Dios. Sana inted kakabsat, dayjay abilin nga isu, dayjay paset mayulo tayo. Anya inbilin ni Moses, ayaten nyo iti Apo a Diyos yo, iti amin a puso yo, iti amin a kararwayo, iti amin a pigsayo. At dato'y kakabsat dayjay koneksyon. Iti bilin, iti linteg, ken dayjay bendisyon kakabsat, nabilag kanto a nasyon, rumang ay kanto. Iti koneksyon na, isu kakabsat dayjay panag gayat tayo kini Apo Dios. Anya rukod na. Iti amin a puso tayo, iti amin a kararwa tayo, iti amin a pigsa tayo. Inted met laeng kakabsat ni Moses. Iti rason no apay nga ibilin na daytoy. Anya dayjay nga bilin, ayaten tayo iti Diyos tayo, iti amin a puso tayo, iti amin a kararwa tayo, iti amin a pigsa tayo. Anya digito nga rason kapsat. Umuna, iti Deuteronomio 4:37. Gapu iti tainpatpateg na dagiti kapunan nyo, pinili na dagiti kaputanda
Ken babaen iti nabilag apan nakabalin na, isu mismo iti nangirwar kada kayo manipod iti Ehipto. Inted kakabsat ni Moses iti maysa a rason no apay nga ayaten tayo iti Dios. Umuna, ni Apo Dios inpateg na, ni Apo Dios pinili na, ni Apo Dios winawayaan na iti ili iti Israel. Mikadua nga rason kakabsat iti Deuteronomio 7 versikulo 7 ken 8. Basahin tayo. Inayat ken pinili na kayo ti Apo a Diyos yu. Saan agapo taad-adu kayo ngem dagiti daddo matatao. Kinapudno na da kayo iti kababasitan a nasyon ditoy daga. Ngem inayat na kayo ti Apo ket tinungpal na ti inkarina kadagiti kapuunan nyo. Daytoy iti gapuna nga insalakan na kayo iti ari ti Ehipsyo babaen iti nandaklan akababal na. Manen inyunay-unay ni Moses dayjay sao a pinili, for God have chosen you. Ni Apo Diyos ket saan na nga alaen dayjay bilang kakabsat. Da iti kunana ni Moses, saan agapu tada kayo ti kaadwan. No diket di iti kipaypayswanan ako na da kayo dagiti kababasitan a nasyon dito daga. Iti makitak dito kakabsat. Ipakita ni Apo Diyos dagiti pannakabalin na no iti pilyen na ket dagiti babasit. No pilyen na ket dagiti nanumo. May palagip kada tayo nga idi imay ni Apo Jesus ito'y lubong tapno aramidin na dayjay misyon, dayjay pan nakaisalakan tayo kakabsat. Nang pili iti 12 nga adalan. Kaduan kadigitoy, dagitay ababa iti nagadalanda. Kaduan kadigitoy, dagitay kas kanyam ken kanya. Taapay ni Apo Diyos isu iti mangusar kadakwada. Ket intun no agpausar dagiti nanumo, dagiti kanunumuan kakabsat. Dagiti tattao ket iti ibagadan to. Di Diyos adda kadakwada. Malagip yu kakabsat idi ni Pedro ket nangasabay isang wanan iti templo. Dahito iti kuna tayo nga the day of the Pentecost. Kuna digiti tattao idi banggag ni Pedro nga usaren na iti sao ni Apo Dios adda ken kuana iti bilag iti nasantuan nga Espiritu. Saan kadi nga dagitoy dayjay adalan ni Apo Dios? Saan kadi nga daytoy ti Pedro nga may sanga? Sidip ni Pedro nagkapu iti nanuno. A local fisherman along the Sea of Galilee. Ket ngem kakabsat idim nga inusar ni Apo Dios. Iti naimbag adamag ni Apo Dios iti na itandudo kadayjay nga inaramid ni Pedro. Isungan no tikit kitaen tayo kakabsat. Iti ili iti Israel. Iti kunana ni Apo Dios saan agapo taadto kayo. Iti kinapudluan na da kayo ti kababasitan. Dayjay sao nga kababasitan kabsat, it could be in number. The fewest in number. It could be in dayjay kasasaad kakabsat iti panagbiag. No alaen tayo iti background iti Israel. Israel is a desert land. Ngam naman pang kaitchay kakabsat, you will wonder no kasano iti panangaramid da nga daytoy dati a deserto, it became
a prosperous, fertile, agricultural land. Taapay, ni Apo Diyos itinagsao, pinili kayo, binindisyonan kayo. Iti may katlo kakabsat, nga inted ni Moses a rason, ket masarakan ijay Deuteronomy 10:15. Basahin tayo kapsat. Deuteronomio 10:15. Ngem gaputa ay ayaten unay ti Apo dagiti kapuunan nyo. Pinili na kayo kadagiti pagilyan, ket da kayo paylaeng dagiti tattao pinili na. Itinbaga ni Moses kapsat, nakadado dagiti tattao, nagadado dagiti narasyon. Ngem da kayo laeng iti pinili iti Diyos. Anyan kakabsat nga bundaway nga inted ni Apo Diyos iti nasyon nga Israel. What is the present truth? Kanyam ken kanya. Sikaken siya kakabsat. Pinili ni Apo Diyos. Dahiti kunanan ni Pedro, da kayo dagiti napili a kapututan. Chosen generation. Kadagitoy kakabsat nga inted ni Moses a rason. Pinili, binindisyonan. Daytoy metten kakabsat iti insurat ni Juan, ije baro atulag, umuna a Juan, 4 versikulo 9. Agayat tayo, agsipod ta imun una na tayo ga inayat iti Diyos. Because God first loved us. Dayjay gayam bilin kakabsat ni Moses iti Israel, agpay kanyak ken agpayken ka. It's just a response kadagay pinangpili ni Apo Diyos, panang bendisyon ni Apo Diyos, kadagay agtultuloy nga panangisalakan ni Apo Diyos kanyam ken kanya. Dayjay nga ayat na, inted na nga agpaay kada tayo. Uray pa'y idi man nagbasol tayo. Even though we were yet sinners, Christ died for us. Kadayjay nga ayat. Adda kapsat dayjay napigsang nga batong balani dayjay ayat ni Apo Diyos. Nga isu iti mangiguyod kada tayo. Nga sungbatan tayo dayjay nga ayat na. Kitain tayo kapsat. Itinbaga na ni Apo Jesus. I would like to use the parable of the prodigal son. Tapno maana tayo kakabsat, dayjay kay papanan dayjay response. Amu tayo istorya. Adadtoy digiti duwang anak, ngem dayjay buridek, napan ka dayjay ama, dinawat na, dayjay atawid na. Ket idin nga inted di ama daytoy nga anak, pimanaw manipod ti balayda, ket napan iti adayo a lugar. Iti ipapanaw na iti balay ken sidong iti ayat dayjay nga ama. Iti panagbiag daytoy nga anak, nagbalin nga nakaay-ay-ay. Nagbalin anarigat ti panagbiag na. To the extent, idi inladawan ni Apo Jesus kabsat, we must understand, nga idi inladawan ni Apo Jesus nga dadtoy iti maysa nga Hudyo nga agtutubo. Ket apanen a makipagtaraken kadagiti baboy. Laglagipen nyo, iti bilin ni Apo Diyos, kadagiti pinili na. Iti baboy, ket narugit. Uray ti bangkay na, ket iti bagi na, Diyos agiden. Ta, narugit dayto. Nga madadtuyin dayto nga anak. Gapo kadagay isisina na kadagay nga ayan iti ama. He went too low in his condition in life.
Anya iti nang balbalo kenkwana. Anya iti imay kenkwana. Anya iti nang riing kenkwana. Iti nang riing kenkwana kapsat. Dayjay kondisyon ijay ayan iti ama. Malagip na dayjay ayat dayjay nga ama. Malagip na dayjay abindisyon iti ayan iti ama. Nga itin bagana addan tupay digiti adalan na siya at ti panagbiagda. Agsubli ak, makipagpakaasi ak, nga uray no saan nakon nga awaten nga anak, ket agbalinak nga maysan nga adalan. Agragsaka ko. Ngem sabali dayjay ayat iti ama. Ta isunay iti agayat, ta pinili na, binindisyonan na, iti kinapudnuan na, ura iti pimanawan dayjay nga anak. Daytoy nga ama, at dayjay nga agururay, sigsiggaan na, dayjay pa nagsubli, dayjay nga anak na. Ket idin nga nagsubli, dayjay anak na, amutay betlaeng, dayjay naramid, ti ama. Insubli na amin anapukaw dayjay nga anak. Inpaikat na dayjay rutay-rutayen apagan anay. Binadwanda iti baro apagan anay. Dayjay narugit apagina dinalusan da manen babaen ti panakadigos. And then he put into his finger dayjay sing-sing iti kayat ng asuwen. Iti amin nga kukwak. That ring carries the signature of the Father. Anya kakabsat, iti rik na dayjay anak. Dayjay rik na dayjay anak amok nga iti aramiden nan. Ket saan nan akayat kakabsat nga panawan dayjay sidong iti panagayat dayjay nga amana. Tanasursuruan nan gapu iti kapadasan na. Gapu kadayjay ayat iti ama nga inted na kenkwana. He didn't expect that when he returned, the Father will give him all that he has lost. And more than that, adalata dayjay nga ayat. Laglagipon nyo kakabsat. Nga dayjay nga ayat nga inbaga ni Apo Diyos kadatayo. Saan laeng nga ayat nga agpaay ti pamindisyon tayo. Isu dayjay ayat nga panang subot iti Diyos kadatayo. We are studying the plan of redemption. Dayjay ti ayat iti Diyos. Iti kunanan ni Mrs. White kabsat iti Desire of Ages, page 22. The plan of redemption was not an afterthought, a plan formulated after the fall of Adam. It was a revelation of the mystery which has been kept in silent through times eternal. It was an unfolding of the principle from the eternal ages have been the foundation of God's throne. Dayjay ayat. Sakbay kakabsat nga pinarsuan ni Apo Diyos iti lubong. Sakbay a pinarsuan na iti tao. Addan dayjay nga ayat. Tapay ti Diyos isot ayat. Ket dayjay nga ayat adda iti plano ngano daytoy aparsuaen da. Parsuaen iti Diyos at tao nga parsuaen da akaasping da. Ket agbasol ti Diyos anak umay ket umay na subbuten daytoy a nagbasol. Laglagipon tayo kaupsan. Dayjay ayat iti Diyos. Kunana ti Juan 5 versikulo 3. Umuna a Juan 5 versikulo 3. Taayaten tayo ti Diyos kayat nasawen tungpalen tayo dagiti bilbilin na.
Saan ang narigat atong palen dagiti bilbilin na. I always make this emphasis. Awan iti narigat iti agayat. At dadigiti trabaho nga hantay ko matrabahuen. Ngem gapu iti ayat aramiden tayo. At dadigiti banag nga hantay ko mga aramiden. Ngem gapu iti ayat nasursuruan tayo nga aramiden. No dadumang iti kondisyon na ket no ay ayaten dak aramiden dayto. Ket no daduma ko natay hamo kadi nga ilalaok daytang ayat kadayta nga ipaaramid mo. No daduma ka sa iti kitaan tayo nga dayjay relasyon iti ayat. Ket aramidin na nga dayjay kuman nadagsen atong palen, narigat atong palen. Ket mabalin tayo atong palen, gapu kadayjay nga ayat. Nagapon dayjay nga ayat iti Dios. Taisuna iti Dios ayat. Inted na dayjay nga ayat kada tayo, asungbat kadayjay nga ayat. It is when that divine love nga adda kada tayo, isu iti isungbat tayo kini Apo Dios kadayjay nga ayat na. Dayjay kunana ni Juan kakabsat, awan iti narigat iti agayat. Kayat na masawen, saan nga nadagsen iti panagtungpal iti bilin. Love makes things easy. Ada dayjay kunatay nga Ilocano dayjay pakungkong. Aramidem gaputa kaya mo lang aramidem. No duma ko natay pay tungpal bilin. Narigat na dati parabid mo iti maysa nga tao ket hanna nga aramiden gapu iti ayat. Iti likod agdaydayamudom hangan naragsak. Ngem no addan dayjay ayat na kadayjay nga aramiden na dayjay kuna tayo, he has already the passion kadayjay nga ay aramiden na. Uray no ibagam agsardeng kan aramiden lang tulata daapay adda iti ayat kadayjay nararamiden. Iti maudi nga bersikulo nga kayat tayo kakabsat nga usaren dayjay inbilin ni Apo Jesus kada tayo. Iti Juan 14 versikulo 15 kunana ni Apo Jesus, no ayatenda tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Anya iti kahit nga sawan kada tayo kapsat. In the present truth, kas dayjay inbaga ni Moses iti ilit Israel, iti rukod iti panagayat, all or nothing. Iti amin a puso, iti amin a kararwa, iti amin a pigsa. Taintun no aramiden tayo dayjay kakapsat. Dagijay akari ni Apo Dios tungpalin na nga agpaay kada tayo. He had promised that He will bless us. He had promised that He will prosper us. Taapay, datayo digiti pinili na. Iti aramiden tayo laeng kakabsat. Sungbatan tayo, dayjay ayat ni Apo Dios. Agsipod, ta isuna iti immuna anagayat kadalay. Anya iti napasamak iti Israel for our lesson. Iti napasamak ti Israel kapsat. They have never learned to love God with all their heart. Nga urayen iti umayen ni Apo Jesus, the Messiah have come.
iti nasyon iti Israel, ingada itatta, when tungtung palan da iti bilin kakabsat. When sandang agtrabaho iti Sabado. Ada ti gundaway kong napan di Jerusalem. Nagyang kami iti hotel. No iti aldaw kakabsat, during the days of the week, Jerusalem was with heavy traffic. Kas kadigiti syudad temet lang ti Pilipinas. Ngem iti aldaw iti panaginana. Nga ni awan iti lugan nga agtaray. Why? They keep the Sabbath. Di hotel nga nagyanan mi, iti Sabado, ada kami di ngato, awan iti elevator, tapay. The elevator will have to stop. They keep the Sabbath. Ngaman niya iti problema, iti Israel kapsat. The Israel as a nation. They are still waiting for the coming of the Messiah. Handa nga inawat nga ni Jesus isukab sa ti manubo. Anyan ni tinagrigat niya. Nga daytoy nga Diyos nga nangayat kadakwada. Ti Diyos ang nangayat met kadatay. Ket saan da nga bigbigen nga dayjay nga Jesus. Isu dayjayen ti manubo. Isu nga nasisya at tayo kakabsat. Dani Apo Jesus inkarkararagan na tayo. Iti libro ti Juan, idi agkararag, iti inkararag na ama ikararagak dagiti amin nga umawat to kanya. From that time that he prayed, ingana iti ungtok ipakasaritaan iti lubong, amin nga digiti nga umawat ken ni Apo Jesus. At dayjay nga inkarkararagan ni Jesus iti kararag. Adda ka dijay. Adda ka dijay. Anyalaeng kakabsat iti dawdawaten iti leksyon tayo. Iti dawaten ti leksyon tayo. Gapu tani Apo Diyos pinili na ka, pinili na. Gapu tani Apo Diyos inayat na tayo, binindisyonan na tayo. Gapu kadayjay nga inaramid iti Diyos. Mabalin tayo umaasung batan iti umawaweng awen dayjay inbaga ni Moses iti Deuteronomio 6 versikulo 5. Ayaten nyo ti Diyos yu ti amin kapuso yu. Sungbat mo kumakwen. Iti amin apkararwayo, ti sungbat ko, ken ti sungbat mo kumakwen. Ket iti amin apigsayo, iti sungbat tayo kumakatwen. Tapay, gapo ta inayat na tayo ni Apo Diyos. Intun lumakadanon tayo di langit kakabsat. Andiat aramidin tayo di dyan. Kunana ni Ellen White, iti Great Controversy, 651. Iti cross ni Kristo isuntot pag siriban nga dadalen ken kantain dagiti nasbot. Kadagiti panawen nga awan iti inggana. Ket ni Kristo ang napadayag, makitan ton ni Kristo ang nailansa. Uray kaanuman dinton malipatan dayjay akin panakibalin iti panang parswa. Ken mangtaptapaya kadagiti di mabilbilang alublubong iti panagturayan iti nalawa a lawang. Iti dungdungon iti Diyos iti ari iti langit. Isu a nagragsakan adaydayawen digiti kirubin ken sumilsilap nga serapin. Impak kumbabana iti bagina tapno itan duno na iti natnag a tao ket isut nagawit it bantot iti basom ken iti panakalinged iti rupa ti Ama
aging gat kadagiti ginaay-ay iti napukaw alubong, itim ng burak iti puso na, ket ginudas da iti biyag na, ije cross iti Calvary. Natay ni Apo Jesus, apay gapu iti ayat. Sino ti inayat na? Sika, kiniti siya. No kasano iti panagayat na iti Israel, kas jemet iti panagayat na, ken kakabsat ko, ken kanya. Anya sumbat tayo. Isumbat tayo kakabsat, daytoy paulo iti leksyon tayo. Nga ayaten tayo ni JEHOVA at Diyos tayo. Tulungan natin niya Apo Diyos kakabsat. Marik natay kuma, nga dayjay panagayat na kada tayo, ket pudno law, ket marik natay kuma, nga dayjay panagayat tay ken kuana, tulungan na tayo. Tapno dagiti aminen nga arabiden tayo, agsubli apakay dayawan, itinasantuan na natin. Agkararag tayo. Managayat ken man nakabalinamin nga Diyos, agyaman kami iti leksyon inten. Sika nga Diyos nga nangayat iti Israel, tiniling, dinindisyonan, inaramid mo Diyos, amay sa anabilig anisyon. Sika nga Diyos nga agayat mo laeng kada kami. Pinili na kami, binindisyonan na kami. Ket inkarim maramiden na kami naglaag ang nagbilag na nasyon. Nga agsagsaga na o Diyos, nga agawid tapno ipatawid mo kada kami, tinaylangitan ang pagayat. Tulungan na kami. Marik nami kung mga kang kanayon day tangayon. Tulungan na kami Diyos. Tapno iti amin a puso mi, iti amin a kararwani, iti amin apigsami, ket ayaten da ka, ken sika na. Agyaman kami Ama, itagtultuloy, nga panang binbendisyon ko na kami. Malagip mi at dapailaan digiti kakabsat niya. Nga dadapailaan ka, o Diyos kadigiti. Pagtain ng da, mabali na dada kadigiti hospital, agsipo ka dadangag sa bisitaem kadi isuda agasang isuda. Adu digiti kahit mo nga iparamid iti iglesia, tulungan na ka. Nang nangruna o Diyos, isagot mo kada kami, digital na nga itpan na kaamong, mada kami digiti anak mo nga pinili, nga agpaay itipan na kaisara. Dahito iti pagyamanan ni, dadawatin mi digito iti naganap ko ni Jesus. Amen. Ganano may nga lawas man ang kakabsat, kumakada kami. Ngam kas kaday di kanayon ni pagbagami, ay ayaten na kayo ni Apo Diyos.